Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Automotive Garage Channel. Semangat pagi Bapak Ibu dan peserta didik sekolah menengah kejuruan kompetensi keahlian teknik kendaraan ringan otomotif di seluruh Indonesia serta Automotive Garage Channel mania di seluruh dunia. Selalu menggunakan prosedur kerja dan menggunakan alat dan perlengkapan pengajian hanya menyelesaikan pertanyaan tim bisa dimulai dengan cara yang lain. Cek semua perlengkapan sebelum saya kerjakan setelah reporting ini sudah tersedia. Jaga kebersihan meja, jaga kebersihan area kerja, alat-alat. Kalibrasi alat ukur, ada serong kalibrasi, juga ada manual.
Sebelum melakukan pengukuran, sekarang sudah kita senggol dalam posisi minimum memakan input sound. Mm. Melepas explode secara terekam. Gunakan SSD. Pop. Melepas step melepas handle roller kiri, melepas kiri langkah nomor 3 dengan langkah melepas melepas sulus snapring, melepas function time lapis dengan urutan function length this length this length this length this length this lat this length. Melepas dari klub nomor 1 function length lat this gunakan OPP yang bukan isolatif. Melepas sulus snapring, melepas sulus snapring, melepas function length lat this dengan urutan lat this lat this length. Melepas buat lat nomor 1 length lat this akan memilih yang belum isolatif. Lepas fusion, lepas snapring, melepas snapring, melepas fusion length lat this dengan urutan length this lat this lat this lat this lat. Melepas intermediate sound SSD roller free, melepas forward tangkap roller free, melepas planetary sambil roller kiri, melepas screen planetary sambil mengukur second hand front break pistol and play. Satu milimeter
1 mm masuk, 1,1 mm. 1,1 mm masuk, sisam 1,15 mm. 1,15 mm masuk. Dan dengan 1,1 mm. Melepas dari melepas dulu snapri. Melepas second grade piston, melepas second piston red spring, melepas second piston, melepas planet dan kiri speed dengan berbeda terpasang, melepas berbeda dari planet melepas produk kiri dari planet dari kiri. Mengukur bersih piston. Satu ring 1 mm, 1 mm masuk, 1,1 mm, 1,1 mm masuk, sisa 1,15 mm, 1,15 mm masuk. Melepas sul snapring, melepas brake flank, dengan urutan flank, flap, bis, flap, bis, flap, bis, flap. Gunakan kecepatan 9 mm dan palu pas masuk.
SSD. Tempatkan SSD, tempatkan spring seat 1 mm, berubah tulis tempering. Tekan hulu snap ring menggunakan snap plier sambil mengendurkan SSD. Melepas hulu snap ring, melepas first reverse spring piston rattle spring, melepas first reverse spring piston, langsung manual. Memeriksa rotasi rear disk, masang rear SD, masang intermediate sub periksa rotasi rear disk dengan memutar intermediate sub SD, simpulan bagus, periksa rotasi front flat disk, pasang front multiple disk SD, pasang disk SD, pasang intermediate sub SD ke arah depan buat menghadap antenarisan gear SD. Memeriksa rotasi front flat disk dengan memutar antenarisan gear buat flat dan simpulan bagus. Memeriksa kopling disk nomor 1, tidak terdapat pengelupasan atau pengawasan pada disk nomor 1. Simpulan bagus. Periksa kopling disk nomor 2, terdapat pengelupasan dan keausan pada disk nomor 2. Simpulan black, terdapat perubahan warna, temperatur tinggi. Simpulan black, satu disk nomor 3, tidak terdapat pengelupasan atau keausan pada disk nomor 3. Tidak terdapat perubahan warna yang temperatur tinggi. Simpulan bagus. Memeriksa planetary gear SD, tidak terdapat keretakan atau pengubah pada gear planetary. Simpulan bagus. Tidak terdapat tulisan gas pemasangan berbeklat. Simpulan bagus. Memeriksa berbeklat, tidak terdapat perubahan warna atau keausan yang disebabkan oleh temperatur tinggi. Simpulan bagus. Memeriksa rotasi berbeklat pada planetary gear yang ATF pada berbeklat ATF yang strong pada berbeklat. Periksa rotasi berbeklat pada planetary gear berlawanan jam bergerak dengan angle searah jarum jam mengunci. Simpulan bagus. Memeriksa brake disk dan brake disk nomor 1. Memeriksa brake disk nomor 1, tidak terdapat pengelupasan ataupun keausan. Tidak terdapat perubahan warna yang disebabkan oleh temperatur tinggi. Simpulan bagus. Memeriksa brake disk, tidak terdapat pengelupasan ataupun keausan pada brake disk. Tidak terdapat perubahan warna yang disebabkan oleh temperatur tinggi. Simpulan bagus. Memeriksa brake pad dan brake pad nomor 1. Memeriksa brake pad nomor 1,
terdapat dokumen warna pada break satu part. Terdapat keausan break sampai break terdapat keausan pada break satu part. Terdapat dokumen warna break menggunakan unsur manual